Shalom. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ na chehˇ ve G'uiˬsha ve a paˍ miˇ teˇ g'aˇ le geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon naꞈ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 k'awꞈ February pa 16 nyi, shiˉ peuˬ teˇ nyi g'aˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Chiˇ mvuh liꞈ 23 awˬ taw ehˉ 5, Ngaˬ ve canˇ paˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ mawˬ hpehꞈ ve chehˇ kuiˬ lo, nawˬ ngaˬ awˬ pon hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ teˇ maˬ gu laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve chaw hk'e haꞈ yuˬ laˇ leh, ngaˬ ve kawˆ htaꞈ hk'a biˇ keu laˇ ve yoˬ. Canˇ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ hpui law gu ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkawehˉ leh te luˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve chaw teˇ hpaˍ k'o, neˇ maˇ laˇ oˬ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e, k'aˍ leꞈ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ chi mvuhˇ haw meuˆ hehˇ-a hteꞈ hehˇ-a k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Mvuhˇ haw meuˆ hehˇ hteꞈ hehˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ cehˬ paiˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Leuˉ leh yeˬ la ve chi pa taw leh, hk'aw k'oˆ lawˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ, ceˇ ce tuˇ teˇ hpaˍ, ceˇ k'oˆ tuˇ teˇ hpaˍ ca te k'o, mvuhˇ haw meuˆ kuiˬ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ lonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ k'o, naˬ taweh maˇ hteh tehꞈ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, nyi ma luˬ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ, te luˬ laˇ ve tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi htaꞈ jehˇ tuˬ awˬ pon, jehˇ lawˬ lawˬ maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ g'a jehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hkawehˉ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ gaˇ ve chaw, ngaˬ hui htaꞈ luˬ k'ai tuˬ te gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo caˇ pawehˇ hpui lawˇ gu laˇ ve, caˇ pawehˇ hpui lawˇ k'oˆ ve chaw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ, caˇ ve dawˬ ve pawehˇ te ve mehˬ k'oˆ laˇ k'o g'aˇ htaˇ yoˬ. Boˇ shiˍ hteˇ leh g'aˇ leh caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ te ve, liꞈ guiˇ leh g'aˇ leh caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ te ve, htaꞈ ma te leh g'aˇ ve pa taw caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ k'oˆ laˇ k'o, g'aˇ ve awˬ heˆ. K'oˆ k'o, ngaˬ hui canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ ve pawehˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh chi hk'e cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ maˇ jehˇ leh hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve, neˇ maˇ laˇ oˬ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, a shu yawˇ va yawˇ yaw ve, a shu yawˇ hk'e yawˇ ngawˇ ve k'oˆ ve cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon caˇ pawehˇ gu laˇ k'o, canˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ va yawˇ yaw ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui chehˇ a leh, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon miˬ k'oˍ duˉ a ve lehˬ, yawˇ awˬ pon yawˇ ce luꞈ e tuˬ k'awꞈ hpehꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Chiˇ mvuh liꞈ 57 awˬ taw ehˉ 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui awˬ pon caˇ pawehˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pawehˇ te laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te piˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ k'o hk'aw leh jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ hpehꞈ tuˬ ve naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve g'a hkanˍ kaꞈ, jawˇmawˇ te chehˇ ve Sawˉluꞈ yawˇ htaꞈ hkawehˉ ve pa taw, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon g'a hpawˇ toˉ ve, Daˍviˆ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, Sawˉluꞈ chi Daˍviˆ htaꞈ hkawehˉ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ tiˇ pehˍ ve, Sawˉluꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a-oˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ te yaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, Sawˉluꞈ htaꞈ ponˬ piˇ ve, Sawˉluꞈ htaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ. G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ taˍ ve chaw htaꞈ yawˇ maˇ tiˇ pehˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh Sawˉluꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh piˇ ve Daˍviˆ htaꞈ le. Sawˉluꞈ maꞈ poˍ lonˉ te leh maꞈ yaˇ te leh jawˇmawˇ te leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ ve, Daˍviˆ k'o ponˬ-e ve, g'a ponˬ-e ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ tcuh ve, laꞈ hk'aw lo maˇ gaˬ-e tcuh naˉ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ g'aˇ-e ve tiˉ hpehꞈ ve. Chi ve awˬ G'uiˬsha Daˍviˆ geh chehˇ leh, canˇ paˍ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpu lawˇ gu piˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ awˬ pon caˇ pawehˇ gu laˇ ve yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yawˇ chi 23 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ htaˇ chi ve lehˬ, yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve kawˆ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ, yawˇ htaꞈ te luˬ laˇ ve yawˇ ve haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ g'a ponˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ k'o yawˇ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon k'o, canˇ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha chi hpu lawˇ gu piˇ ve k'o, chaw g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Awˬ lawn teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'aw leh Mawˬdaˍgehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ruˇhtaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ Suˇsaˍ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leh, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ Yuˇdaꞈ chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ pon Haˍmaˍ chi awˬ hk'aˇ gu ve, awˬ yanˇ hk'a dehꞈ gu ve, jawˇmawˇ geh a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ lawˬ leh jawˇmawˇ kaꞈ a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ piˇ ve htaꞈ g'a ve, ponˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. g'a suh peuˬ leh mehˬ peuˬ ve hk'a tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Eˇsaˍtaˆ teˇ caˉ te leh caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ aˉ leh jawˇmawˇ geh k'ai leh g'a k'awꞈ ponˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Mawˬdaˍgehˇ htaꞈ hpehˇ chiˇ tuˬ ve suhˆ hkuiˉ dawˇ lonˉ oˇ ve chi awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ va yawˇ yaw k'o hk'e Haˍmaˍ yawˇ awˬ to htaꞈ hpehˇ chiˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ taˍ ve hk'e, yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ shonˇ k'ai taˍ ve, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ ca yaꞈ la k'o, k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve k'oˆ ve a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve pa taw maˇ te luˬ piˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ ponˬ taˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ uiˍ puiˉ ve chaw Mawˬdaˍgehˇ chi awˬ hk'aw leh Haˍmaˍ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ ve, jawˇmawˇ yonˍ g'a jaˇ ve, a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo canˇ paˍ te luˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ leh, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve kaꞈ Mawˬdaˍgehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, shu mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ te leh k'awꞈ la ve Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ hui hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ ka naˉ ve hkawꞈ ka nehˉ hkawꞈ tehꞈ teˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo te leh hpeh k'ai taˍ ve, Baˍbuˍlonˍ chaw hpeh k'ai taˍ ve, Baˍbuˍlonˍ g'aꞈ paˇ shaˉ chaw g'aˇ leh oˇ kaˬ lo kanˉ te ve awˬ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Roˉdaˍriˆ chi Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ hui htaꞈ k'awꞈ hpehˇ k'oꞈ e leh, venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ tcuh ve, bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ tcuh. Oˇ ve htaꞈ hkawehˉ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, a shu kanˇ paˆ te chi hk'e te gu kawˍ ve le, choˬ kaˬ lo bon yehˬ k'awꞈ gu kawˍ leh k'awꞈ te chehˇ ve mehˬ chaw chi teˇ ceuˬ bon yehˬ gu kawˍ leh te laˇ k'o, mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpfuhˆ gaˇ ve mehˬ k'o k'awꞈ heˍ leh, jawˇmawˇ Aˍtaˍzeˍzeˇ a teˇ pawˆ ca k'awꞈ heˍ hto e ve, oˇ ve a teˇ pawˆ jawˇmawˇ lonˉ chi a, jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ a hkaw-anˬ piˇ leh k'awꞈ la leh te ve yoˬ k'oˆ ve liꞈ k'awꞈ hpfuhˆ mawˬ a ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ lonˉ liꞈ gaˬ la ve chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le. Nawˬ teˇ hpaˍ yawˇ te ve kanˉ taˇ tawˍ. Nawˬ hui yawˇ hui te chehˇ ve kanˉ ga piˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ hui loˍ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui cawˬ ve hpu te leh k'awꞈ ga piˇ k'oˆ ve, g'a ga piˇ tuˬ ve, Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ bon yehˬ lonˉ k'awꞈ gu te chehˇ ve htaꞈ tawˍ tsuhˇ ha maˇ hpehꞈ piˇ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi a, yawˇ hui ve hpu shi g'aꞈ g'a k'awꞈ yuˬ tawˆ ve tiˉ maˇ heˆ. Chaw chi teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ hui caˇ tuˬ g'a k'awꞈ caˍ piˇ ve hk'a gaˬ, G'uiˬsha chi hk'e te te yuˬ hpfuhˆ a laˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpu lawˇ gu laˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha yawˇ dawˇ law taˍ leh yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ hk'aˇ maˇ mawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha chi a laꞈ haˉ yuˬ hpfuhˆ leh, chi hk'e te laˇ g'a ve k'oˆ ve chi, chi hk'e te laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ ka naˉ ve awˇ chi hkawꞈ ka naˉ teˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ te tuˬ ve kanˉ a shu kaꞈ tawˍ maˇ g'a k'oˆ ve le. Yawˇ k'oˆ a k'o, yawˇ k'oˆ a hk'e yawˇ te tuˬ ve chaw a shu tawˍ kaꞈ tawˍ maˇ g'a k'oˆ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ maˬ ka naˉ shehˆ chi hiˉ leh shehˆ chi k'awˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o, a shu G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve k'o, a shu tawˍ g'a tuˬ le k'oˆ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ bon g'aˇ hteꞈ maˍ leh awˬ moˍ awˬ moˍ te ve pa taw leh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ ve saˍ laꞈ lonˉ Gaˍmaˍliˍlaˆ geh lo k'ai leh, ca na e ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ taˉ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ chehˇ ve k'o awˬ hk'aw leh yawˇ hk'e mehˉ k'ai puiˉ a. Chaw chi teˇ moˍ kaꞈ taˇ tawˍ mehˍ. G'uiˬsha chehˇ a ve k'o, nawˬ hui tawˍ kaꞈ tawˍ deˇ yoˬ, nawˬ hui tawˍ maˇ g'a mehˍ tehꞈ, Gaˍmaˍliˍlaˆ awˬ to kaꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha awˬ to pui chehˇ a ve maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha yawˇ te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hk'aˬ ma tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ chaw yaˇ tawˍ maˇ g'a. G'uiˬsha lehˬ canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpu lawˇ gu laˇ ve G'uiˬsha, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ htaˇ, haˍ ve, tawˍ ve, tsuhˇ ve, te shuˍ shaꞈ laˇ ve, te peuˬ taˆ laˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ kaꞈ, taˇ jehˬ nyi ma maˇ nuˬ leh te k'o awˬ yanˇ gaˬ k'o g'aˇ geuꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ hkawꞈ k'awˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ leh, G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh ngaˬ hui te k'o awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hkawehˉ leh mehˆ hpfuhˇ hawˆ leh ngaˬ hui htaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve te luˬ laˇ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, teˇ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha geh bon lawˬ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ te laˇ leh, ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, canˇ pawehˇ gu laˇ tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ leh canˇ paˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo canˇ pawehˇ gu laˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˇ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ shiˆ chehˇ taˍ ve pa taw, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˉ lawˉ peuˬ shiˉ peuˬ teˇ nyi, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ lo nawˇ la ve teˇ yanˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yuˬ nawˇ k'o, haiˬ ve canˇ paˍ tawˍ ve tsuhˇ ve chaw cawˬ kaꞈ yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpui lawˇ gu laˇ tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te k'ai g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ maˇ na g'a leh luˬ tuˬ te laˇ kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htawˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te htawˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ca chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ kaꞈ awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve hk'e, ngaˬ hui dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ ha k'aˉ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve a chaw mawˇ a poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shiˍ fuˉ kuˆ nyi teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon yawˇ hui geh lo gaˬ la tcuh laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo ngaˬ hui lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ mawˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve maˇ na g'a ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ k'ai leh daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mehˆ k'ai ve chaw hui htaꞈ cawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ ca chehˇ ve yoˬ ve yoˬ. Hk'aw mawˬ lawˬ na kuiˬ leh kuiˬ leh, miˬ tawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le kaˬ le, heh puiˉ hk'aw suhˍ tcuh hk'aw tcuh hk'aw, ha k'awꞈ na kuiˬ maˇ k'oˆ maˇ k'oˆ, mehˆ k'ai ve chaw hui htaꞈ cawˬ htaˇ, yawˇ ca nyi toˇ chehˇ ve ceh ve k'oˆ laˇ htaˇ, aꞈ kehˉ aꞈ kehˉ chi beuꞈ yawˇ htaꞈ ha cawˬ ha cawˬ k'oˆ laˇ htaˇ, aꞈ kehˉ aꞈ kehˉ chi beuꞈ yawˇ hkawˇ na cawˬ na cawˬ, nawˬ ve awˬ to leh to leh k'ai tuˬ awˬ yanˇ neˇ peuˬ neˇ peuˬ, nyi ma heh ve chaw oˇ chaw oˇ chi beuꞈ awˬ yanˇ neˇ peuˬ neˇ peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Hkriꞈ leh yawˇ ehˉ htaꞈ ca nyi chehˇ nyi chehˇ, teˇ hpaˍ miˬ k'oˆ k'a leh k'a leh, teˇ hpaˍ laˇ chehˇ caˇ ve caˇ ve, teˇ hpaˍ hpawˇ tuˬ chehˇ ve chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˆ k'ai peuˬ mehˆ peuˬ, yawˇ ve yawˇ htaꞈ ha leh ha leh, Yeˍsuˆ ca nyi chehˇ ve chehˇ ve k'oˆ laˇ htaˇ, aꞈ kehˉ aꞈ kehˉ chi beuꞈ yawˇ htaꞈ ha cawˬ ha cawˬ k'oˆ laˇ htaˇ, aꞈ kehˉ aꞈ kehˉ chi beuꞈ yawˇ hkawˇ na cawˬ na cawˬ, nawˬ ve awˬ to leh to leh k'ai tuˬ awˬ yanˇ neˇ peuˬ neˇ peuˬ, nyi ma heh ve chaw oˇ chaw oˇ chi beuꞈ awˬ yanˇ neˇ peuˬ neˇ peuˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ ca chehˇ ca chehˇ, nawˬ hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo kaˬ lo ca paw va chehˇ ve le ve le, nawˬ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ leh k'ai paˍ miˬ ve yoˬ ve yoˬ, miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ awˬ hk'oˆ nawˬ g'a meh k'ai tuˬ yoˬ tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ htaˇ, aꞈ kehˉ aꞈ kehˉ chi beuꞈ yawˇ htaꞈ ha cawˬ ha cawˬ k'oˆ laˇ htaˇ, aꞈ kehˉ aꞈ kehˉ chi beuꞈ yawˇ hkawˇ na cawˬ na cawˬ, nawˬ ve awˬ to leh to leh k'ai tuˬ awˬ yanˇ neˇ peuˬ neˇ peuˬ, nyi ma heh ve chaw